Haˍ ve haiˬ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hpehꞈ htawˇ kaꞈ, yaꞈ nyi hk'a gaˬ G'uiˬsha haꞈ shaˉ sheh yuˬ laˇ ve htaꞈ pa taw leh, a shaꞈ g'a teꞈ poˬ laˬ hpehꞈ chehˇ ve awˬ pon, G'uiˬsha ve bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh ve hk'a shuˍ, chi teˇ shiˉ htawˇ kaꞈ online hk'aw lo te leh, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ awˬ g'aˇ k'awꞈ piˇ daꞈ tuˬ a hkaw a yaˇ g'a hpehꞈ ve awˬ pon kaꞈ, bon uiˍ ve hk'e na leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve, veuˇ kuiˬ neˇ kuiˬ loꞈ chehˇ ve, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ g'aˇ le htaꞈ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ k'oˆ leh, bon uiˍ hkawˇ yaw ve awˬ hk'aw lo laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ awˬ pon leuˆ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu teˇ tawn htaꞈ teˇ geh g'aw ve awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ k'awꞈ yuˬ shaˍ. Roˉmaꞈ liꞈ ka naˆ uiˍ ve 15, ka naˆ ehˉ 4. Roˉmaꞈ liꞈ ka naˆ uiˍ ve 15, ka naˆ ehˉ 4. Awˬ lawn k'o, a sho-eˬ htaˇ hk'a bvuhꞈ taˍ ve teˇ hpaˍ lehˬ, ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ tuˬ ve awˬ pon bvuhꞈ taˍ ve yoˬ. Hk'e te leh, ngaˬ hui yeunˇ hkanˍ leh Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo dawˇ sha ve htaꞈ g'a ve pa taw, dawˇ law tuˬ cawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ awˬ pon leuˆ yuˬ taˍ ve awˬ lawn lonˉ ma lehˬ, a shaꞈ teꞈ kuiˬ lo dawˇ law ve htaꞈ piˇ laˇ g'a ve Liꞈ hpu tehꞈ k'oˆ leh, awˬ lawn lonˉ ma teh ve awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ awˬ g'aˇ k'awꞈ yuˬ k'ai tuˬ yoˬ. Liꞈ hpu lehˬ, G'uiˬsha htaꞈ caˉ daꞈ ve liꞈ k'oˆ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw leh, chaw yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hpeuꞈ maˍ piˇ taˍ ve G'uiˬsha ve dawˇ law kuiˬ kaꞈ cawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui chaw yaˇ ve laˍzaˍvaˍ awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ kaˍ awˬ nu liꞈ k'oˆ aꞈ kehˉ Liꞈ hpu htaꞈ shu aꞈ kehˉ g'aw maˇ jaˇ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a shiˍ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha ve Liꞈ hpu htaꞈ liꞈ k'oˆ teˇ k'oˆ hk'e ceh maˇ mawˬ leh, a shaꞈ teꞈ chehˇ ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve tehꞈ k'oˆ leh, ngaˬ hui nyi mawˬ puiˉ tuˬ kaꞈ loˍ ve yoˬ. Liꞈ hpu lehˬ, a shaꞈ htaꞈ piˇ laˇ g'a ve hk'a shuˍ, a shaꞈ teꞈ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Bon cuˇ yiˍ cawˬ paˍ Jawˬ baˆ hk'aˬ hk'e k'oˆ taˍ le k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, Liꞈ hpu lehˬ G'uiˬsha awˬ lawn bvuhꞈ taˍ ve chaw yaˇ ve tawˇ hkawˇ maˇ heˆ. Chaw yaˇ awˬ lawn bvuhꞈ taˍ ve G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, Liꞈ hpu lehˬ awˬ nu ve liꞈ teˇ hpaˍ aꞈ kehˉ chaw yaˇ teˇ hpaˍ ve a shaꞈ htaꞈ htaiˍ piˇ pa piˇ chehˇ ve liꞈ k'oˆ teˇ k'oˆ kaꞈ hpehꞈ ve hk'a shuˍ, caˉ leh kaꞈ hpehꞈ chehˇ tuˬ sheˍ ve yoˬ. Yaꞈ sheh g'aw k'ai taˍ peuˬ ve Roˉmaꞈ liꞈ ka naˆ uiˍ ve 15 ka naˆ ehˉ awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ, tcuh yaˇ Pawˇluꞈ lehˬ Liꞈ hpu ve dawˇ law kuiˬ shehˆ ceuˬ htaꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ sheh g'aw taˍ ve Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ pawˆ k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ lawn k'o, a sho-eˬ htaˇ hk'a bvuhꞈ taˍ ve teˇ hpaˍ lehˬ, ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ tuˬ awˬ pon bvuhꞈ taˍ ve yoˬ. Maˍ laˇ tuˬ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh henˇ yuˬ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Liꞈ hpu lehˬ ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh henˇ yuˬ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. 119 pawˆ biˇ ve Chiˇ mvuh ve liꞈ awˬ taweh 104 te leh 105 awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ lehˬ, yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ ve hkui sheh awˬ pon aˬ miˍ kawˆ faiˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ, Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo maˍ laˇ taˍ ve yoˬ. K'oˆ gaˇ ve lehˬ, G'uiˬsha hpeuꞈ maˍ laˇ ve tawˇ hkawˇ lehˬ, aˬ miˍ kawˆ faiˇ hpehꞈ leh, yawˇ maˍ laˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ lehˬ, awˬ g'euˆ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Liꞈ hpu lehˬ, G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ shiˍ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ, cawˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ puiˉ hpehꞈ tuˬ awˬ pon kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ chehˇ ve yoˬ. Peuˬ leh, yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ nawˬ ngaˬ hui cuˇ yiˍ maˍ yiˍ maˇ k'oˆ, co ha hpawˇ uiˍ la mvuh la tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, uiˍ la heh la tuˬ maˍ laˇ chehˇ ve lehˬ, Liꞈ hpu hpehꞈ ve yoˬ. Peuˬ leh, cawˇ ve leh maˇ cawˇ ve htaꞈ hpeuꞈ daꞈ pehˬ daꞈ puiˉ tuˬ leh, yonˍ ve teˇ hpaˍ uiˍ la tuˬ awˬ pon kaꞈ Liꞈ hpu lehˬ ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ chehˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, ngaˬ hui a shu yawˇ awˬ to htaꞈ k'awꞈ dawˇ a nyi le, teˇ nyi le le Liꞈ hpu g'aw chehˇ-aw laˇ. Liꞈ hpu g'aw ve awˬ hk'aˇ suh ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ-aw laˇ k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ dawˇ nyi tuˬ cawˬ ve yoˬ. Liꞈ hpu htaꞈ henˇ yuˬ ve k'oˆ ve lehˬ le, shiˍ tuˬ awˬ pon ceh tiˉ maˇ heˆ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui dawˇ nawˇ cawˇ ve yoˬ le. Shiˍ peuˬ k'o, k'awꞈ g'aꞈ yuˬ leh, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo yehˇ puiˉ yehˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon loˍ jaˇ tehꞈ k'oˆ leh, Liꞈ hpu ngaˬ hui htaꞈ awˬ lawn peu teˇ maˬ maˍ laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh awˬ g'aˇ k'awꞈ yuˬ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Peuˬ leh, nyiˇ maˬ teˇ maˬ ngaˬ hui yaꞈ sheh g'aw k'ai taˍ peuˬ ve Liꞈ hpu htaꞈ k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, hk'e te leh ngaˬ hui yeunˇ hkanˍ leh Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo dawˇ sha ve htaꞈ g'a ve tehꞈ k'oˆ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, yeunˇ hkanˍ k'o dawˇ sha ve htaꞈ piˇ laˇ g'a ve Liꞈ hpu k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui nyiˇ maˬ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yeunˇ hkanˍ puiˉ ve k'oˆ ve lehˬ le, daꞈ ve awˬ bon teˇ ceuˬ yoˬ le. Dawˇ law kuiˬ maˇ g'a luˬ k'ai tuˬ awˬ pon yeunˇ hkanˍ puiˉ tuˬ loˍ ve yoˬ le. Yeunˇ hkanˍ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ g'aˇ le le te maˇ g'a ve awˬ ceuˬ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw, maˇ yeunˇ hkanˍ puiˉ k'o g'a ve awˬ bon teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le, maˇ yeunˇ hkanˍ puiˉ lawˬ k'o le, chaw yaˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hui htaꞈ nyi bawˬ laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a hkanˍ maˇ jaˇ ve yoˬ le. Peuˬ leh, ngaˬ hui htaꞈ caˇ ve canˇ paˍ teˇ hpaˍ kaꞈ maˇ ve yoˬ le. Peuˬ leh, shu venˇbaˆ taˍ ve kaꞈ maˇ maˇ g'a hkanˍ puiˉ ve yoˬ le. Ngaˬ hui maˇ yeunˇ hkanˍ puiˉ k'o, awˬ bon chi teˇ hpaˍ g'a hpehꞈ ve yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui yeunˇ hkanˍ puiˉ ve chaw lehˬ le, shu haꞈ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve le, shu maˇ maˇ haꞈ laˇ ve htaꞈ g'a ve yoˬ, g'a hpehꞈ ve yoˬ. Peuˬ leh, awˬ chawˇ awˬ paˆ kaꞈ maˇ ve yoˬ le. Yeunˇ hkanˍ puiˉ ve chaw lehˬ, awˬ chawˇ awˬ paˆ kaꞈ maˇ ve hk'e k'o, shu venˇbaˆ taˍ laˇ ve kaꞈ i ve yoˬ le. Chi teˇ hpaˍ lehˬ, ngaˬ hui yeunˇ hkanˍ puiˉ k'o g'a ve awˬ bon teˇ hpaˍ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ le. A shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo le ngaˬ hui haˍ kuiˬ laiˉ ceuˬ ngaˬ hui g'a hpfuhˇ ve yoˬ le. Leuˉ leh ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ kaꞈ maˇ daꞈ le, mvuhˇ hpfuhˇ kaꞈ hk'aˆ ve chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo k'o le, mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ve htaꞈ pa taw, iˉ kaˆ uiˍ ve, iˉ kaˆ htoꞈ ve, miˬ paˆ haˉ paˆ ve chi teˇ hpaˍ ngaˬ hui g'a hkanˍ chehˇ ve yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui yeunˇ hkanˍ leh a shaꞈ teꞈ tuˬ Liꞈ hpu ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve yoˬ le. Liꞈ hpu lehˬ le, G'uiˬsha ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ htaꞈ dawˇ nawˇ tuˬ awˬ pon leh, ngaˬ hui haiˬ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo hkanˍ g'a tuˬ, ponˬ k'ai g'a tuˬ, nyi ma awˬ g'aˇ awˬ shaˉ teˇ hpaˍ piˇ laˇ chehˇ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh henˇ yuˬ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ leh, teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo yeunˇ hkanˍ puiˉ tuˬ maˍ laˇ chehˇ ve k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui teˇ geh henˇ yuˬ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Awˬ leh meuˇ shehˆ maˬ teˇ maˬ htoꞈ ma le k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ le, ngaˬ hui Liꞈ hpu yaꞈ sheh g'aw k'ai taˍ peuˬ ve Roˉmaꞈ liꞈ 15 awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, dawˇ law tuˬ cawˬ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Dawˇ law kuiˬ piˇ laˇ ve Liꞈ hpu k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ k'ai gaˇ ve yoˬ le. Dawˇ law ve k'oˆ ve liꞈ mehˆ tcuhˉ kuiˬ lehˬ le, chaw htaꞈ hpeˆ hpeˆ tehˆ tehˆ, hiˆ hiˆ naˇ naˇ hpehꞈ tcuh laˇ g'a ve yoˬ le. Peuˬ leh, coˇ caˇ tcuh laˇ g'a ve yoˬ le. Haꞈ haˉ ve kaꞈ piˇ laˇ g'a ve yoˬ. Nyi ma awˬ g'aˇ cawˬ tcuh laˇ g'a ve yoˬ le. Nyi hk'aˇ suh tcuh laˇ g'a ve, dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ ponˬ laˇ g'a ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Dawˇ law kuiˬ cawˬ ve k'oˆ ve lehˬ le, a yeˇ uiˍ jaˇ leh awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve awˬ ceuˬ teˇ ceuˬ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ le. Maˇ peuˬ maˇ leh g'a ve, chaw hk'awˇ hk'awˇ yuˬ maˇ g'a ve awˬ ceuˬ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Dawˇ law ve k'oˆ ve chi lehˬ le, ngaˬ hui ve yonˍ ve teˇ ceuˬ htaꞈ kaꞈ hpeuꞈ tawˆ htiˍ tawˆ laˇ ve teˇ ceuˬ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ le. Daꞈ ve cawˇ ve ceh tiˉ hpehꞈ tawˆ la tuˬ a hkaw-anˬ piˇ a ve hk'e le yoˬ le. Yawˇbaˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 11 ka naˉ 18 awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ lehˬ dawˇ law tuˬ hk'a biˇ cawˬ ve awˬ hk'aw lo gawˬ lehˬ g'a chehˇ tuˬ yoˬ. G'uiˬsha nawˬ htaꞈ haꞈ shaˉ la leh, nawˬ htaꞈ g'a jehˇ tcuh laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ laˇ ve htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui dawˇ law ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw yaˇ geh dawˇ law ve teˇ ceuˬ maˇ heˆ leh le, G'uiˬsha geh lo dawˇ law ve teˇ ceuˬ lehˬ leuˉ leh nyi hk'aˇ suh g'a ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. 119 pawˆ biˇ ve Chiˇ mvuh ve liꞈ awˬ tawehˉ 81 te leh 88 awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, awˬ tawehˉ 113 te leh 120 awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, ngaˬ hui k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Daˍviˆ lehˬ yawˇ htaꞈ fawˉ mehˍ piˇ chehˇ ve chaw hui ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo g'a ponˬ tuˬ dawˇ law kuiˬ cawˬ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Yaꞈ nyi le nawˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ ve dawˇ law ve ve k'oˆ ve lehˬ le, teˇ hkui teˇ yanˇ zuhꞈ maˆ ve hk'e ceh maˇ heˆ le. Hkriꞈ yaˇ ve dawˇ law kuiˬ k'oˆ ve lehˬ le, chi teˇ caꞈ naꞈ awˬ hk'aw lo ceh tiˉ maˇ heˆ leh le, awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ caꞈ naꞈ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ le, G'uiˬsha lehˬ yawˇ ka tiꞈ piˇ taˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ awˬ tehˬ awˬ na hpehꞈ la tuˬ ve k'oˆ ve htaꞈ le, nyi hk'aˇ suh ve awˬ hk'aw lo le, yonˍ ve leh dawˇ law ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Awˬ leh meuˇ ngaˬ hui Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 15 ka naˉ ehˉ awˬ hk'aw lo le, a sheh awˬ na lo k'oˆ taˍ ve hk'a shuˍ, Liꞈ hpu dawˇ law kuiˬ, Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo dawˇ law kuiˬ shehˆ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ peuˬ ve yoˬ le. Awˬ lawn peu teˇ ceuˬ G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ shiˍ tcuh laˇ ve Liꞈ hpu k'oˆ leh ngaˬ hui g'a henˇ yuˬ peuˬ ve yoˬ le. Nyi ma teˇ maˬ ha kuiˬ awˬ hk'aw lo le, nyi ma awˬ g'aˇ awˬ shaˉ cawˬ tuˬ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve dawˇ sha tcuh laˇ ve Liꞈ hpu k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui henˇ yuˬ peuˬ ve yoˬ le. Shehˆ maˬ teˇ maˬ dawˇ law kuiˬ piˇ laˇ ve le, G'uiˬsha ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ htaꞈ yonˍ leh shiˍ tuˬ awˬ pon dawˇ law kuiˬ piˇ laˇ ve tehꞈ k'oˆ leh ngaˬ hui shehˆ maˬ htaꞈ ngaˬ hui g'a henˇ yuˬ peuˬ ve yoˬ le. Liꞈ hpu k'oˆ ve lehˬ le, a sho eˉ htaˇ kaꞈ bvuhꞈ taˍ ve htawˇ kaꞈ le, yaꞈ nyi co-e ngaˬ hui awˬ pon k'awꞈ hpehꞈ la ve yoˬ le. A sho eˉ htaˇ bvuhꞈ taˍ ve Liꞈ hpu lehˬ le, yaꞈ nyi a shaꞈ teꞈ chehˇ ve sheˍ ve nawˬ ngaˬ hui awˬ pon hpehꞈ la ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw le, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ awˬ hk'aˇ cawˇ cawˇ naˉ neˬ le, maˇ hkawˇ k'o စနစ်တကျ hk'a leh shiˍ leh le, na yuˬ tuˬ a yeˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ le. Awˬ leh meuˇ Liꞈ hpu htaꞈ hawˍ daꞈ ve, Liꞈ hpu htaꞈ hawˍ daꞈ tuˬ coˇ caˇ leh gu pa chehˇ ve chaw hpehꞈ piˇ-a veuˬ tehꞈ k'oˆ leh, yaꞈ nyi teˇ geh awˬ g'aˇ k'awꞈ piˇ leh awˬ g'aˇ k'awꞈ yuˬ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ teˇ geh bon lawˬ sha. Haꞈ pehnˇ uiˍ jaˇ ve mvuhˇ naw Awˬ pa-oˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ. Nawˬ haꞈ shaˉ sheh yuˬ laˇ ve awˬ hawˉ lo yaꞈ nyi hk'a gaˬ a shaꞈ g'a teꞈ ponˬ la hpehꞈ chehˇ ve awˬ pon kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Chi teˇ shiˉ htawˇ kaꞈ Liꞈ hpu htaꞈ dawˇ nawˇ ve shinˉ nyi k'awꞈ g'aꞈ mi tcuh laˇ ve awˬ pon kaꞈ bon chiˇ mvuh ve yoˬ. G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ geh nawˬ ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui g'a kaˇ g'a henˇ yuˬ peuˬ ve yoˬ. Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ lehˬ, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ a loˍ htaꞈ shiˍ tuˬ maˍ laˇ ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ lehˬ, ngaˬ hui dawˇ haˍ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ nyi ma awˬ g'aˇ awˬ shaˉ k'awꞈ cawˬ tcuh laˇ ve Liꞈ hpu lehˬ, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui htaꞈ dawˇ law kuiˬ piˇ laˇ ve k'oˆ ve awˬ lawn htaꞈ caˉ daꞈ leh ngaˬ hui teˇ geh henˇ yuˬ k'ai taˍ peuˬ ve yoˬ. Awˬ pa-oˬ, ngaˬ hui henˇ yuˬ taˍ peuˬ ve hk'a shuˍ awˬ g'uˇ suhˍ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'a leh, a shaꞈ Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ awˬ hk'aˇ suh henˇ yuˬ leh a shaꞈ teꞈ puiˉ ve ngaˬ hui teˇ g'aˇ le hpehꞈ tuˬ kaꞈ bon naꞈ bon te laˇ sheˍ. G'a nuˇ kuiˬ venˇbaˆ hpehˇ laˇ leh lawˬ hkawˉ ve awˬ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh awˬ bon k'awꞈ te laˇ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui awˬ pon laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh laˇ shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ tiˉ ve Jawˇmawˇ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ meh htaꞈ peuˬ leh bon lawˬ chiˇ aꞈ ve mvuhˇ naw Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˍ.